Alright, what's going on, boys? Before we get the stream started, make sure to like it. Get as much people in here as possible to watch Shigatoshi Kotari's last fight. His final fight. Unfortunately, he lost his life. He fought last weekend, and he lost consciousness after the fight. Never woke up. Underwent a brain operation, and it wasn't enough. So we want to start off the stream. Rest in peace to Shigatoshi Kotari. Warrior. Died a warrior. And tonight we will be remembering his name. That's what we're going to be doing. Remembering Shigatoshi's name. Sorry for my fucking congestion. I feel like I've been having to sneeze for like the last 30 minutes and I haven't been able to. So you got to bear with me on that. But we're going to watch this final fight right now. Let me see how many people are in the stream right now. All right, we got 2 people. So the lucky 2 people are in here from the beginning. And then we'll also talk about maybe a little bit of Kamzat, maybe a little bit of obviously Paulo, because that's in the thumbnail, and Tracy Cortez's Thirst Trap. Why don't we go ahead and rate that, boys? And that'll be a decent stream. Bro, I'm so congested. You got to give me a second and blow my nose. Alright, so I mean, we don't got much time there's not much to get into. Let's just go ahead and start this off. Let me get the audio going. Alright. Rest in peace, Shigatoshi Kotari. His final fight. スーパーフェザー級タイトルマッチ12回戦を行います。赤コーナー130パウンド定見事務所属。プロ戦績はここまで17勝16 KO 2敗。第3代元日本ユーススーパーフェザー級チャンピオン。最新ランキングは WBC 世界スーパーフェザー級11位、WBA 世界スーパーフェザー級第8位、WBO アジアパシフィックスーパーフェザー級第3位。本日2度目の防衛戦、第49代 OPBF 東洋太平洋スーパーフェザー級チャンピオン、Hata Yamato。今日が節目のプロ20戦目、2度目の防衛なるか、チャンピオン畑大和。 Now, I know what you guys are thinking. And this guy isn't to blame. It's part of the game. But let's see how this fight plays out. In the pictures, he looked like an older dude. Here, he looks like a fearless guy. So, let's see what he has to bring to the table in this fight. But he's the champion, defending champion. 青コーナー挑戦者130パウンド MT ジム所属。アマチュア73戦50勝。全国選抜ブロンズメダリスト。プロ戦績はここまで8勝5。I think it's just worth, you know, pausing and taking a look right there. There he is. 8 wins, 5 knockouts, 2 losses, 1 draw. So he was 8-2 from Japan. I'm just watching this for the first time, so I'm taking some of this stuff in. KO2 敗1分け。最新ランキングは日本スーパーフェザー級第5位。本日タイトル初挑戦。OPBF 東洋太平洋スーパーフェザー級第5位。コータリー重俊。夢のチャンピオンベルトをその手に収めるか、チャレンジャー。 Just want to point out, it's kind of interesting how he got announced second.
when he's apparently the challenger. But let's see. コータリー重俊 Packed ジャ house. ッジ田中浩二、同じく中村克彦、同じく吉田和俊。 The ring girls are low-key a little bit more bad than UFC ring girls, am I wrong? Personal take. Alright. レフェリー飯田哲也。この試合の解説は元世界チャンピオンのお二人、セレスコベンさん、山中慎介さんです。お二方よろしくお願いします。よろしくお願いします。社会正々堂々タイトルマッチでふさわしい人たち。以上。4ラウンド、8ラウンドに採点が公開されます。 Now round one。今夜のメインイベント開始のゴングが鳴らされました。先に右の手を伸ばしていきましたのがチャンピオン、サウスポーの構え、経験ジムの畑大和です。勝った試合の KO 率は 94% というそのパワーが持ち味の選手です。対する白いグローブ、オーソドックスの構えが今日のチャレンジャー MT ジムのコータリシ。あっと右、セルさん、まずは畑大和の右フッククリンヒットしましたね。まあそうですね、コータリ選手。What's his name again? Kota? I think his name is Kota. Let me just make sure before I start calling this. Hata. Yamato Hata. So Hata kind of got off to a good start here. He landed a couple big shots early. I'm not even gonna lie to you. 距離が長いので、そのやりづらさを生かしたいところですけど、入りましたけど、距離は遠いですよね。テレさん、この距離がポイントになりそうでしょうか。いや、僕はそう思ってますね。山中さん、身長で言いますと、コータリが178、チャンピオンの畑が171、やりづらさはあるんでしょうか。そうですね、やっぱり向き合っててもやりづらさ、遠さっていうのを感じると思うんで、いかに畑選手はしっかりと入って打てる回数を増やしていけるかですよね。そうですか。リーチで言えば山中さん2センチ差なんですが、スタンスも含めてコータリやりにくさあるそうですね。そうですね、非常に前のリードの使い方もうまいですし、右のタイミングもいいんで、どういうふうに入っていくかですよね。山中さんおっしゃる通り、今伸ばしていった左の巧みさ、さらには刀のような切れ味のある右ストレートが持ち味のチャレンジャーコータリです。そのコータリに対して距離を潰して右のフックを当てていきましたのがチャンピオン経験ジムの畑大和です。コータリ選手の右ストレートを気をつけながら入りたいですよね。そうですか。ここも右合わせてコータリ選手、合わせるパンチというのは非常にタイミングいいパンチ持ってるんで、コータリ選手の狙いはいいですよね。そうですか。長い距離では左を伸ばすチャレンジャーのコータリ、旗が入ってきたところで切れ味鋭い右を何度か当てています。白いグローブがチャレンジャーのコータリ、 MT ジム所属。日本大学ボクシング部から MT ジムに進んできたこのコータリです。プロ戦績は 11戦8勝5 KO 2敗できたこのコータリです。プロ戦績は11戦8勝5 KO 2敗1分けというキャリアを持っています。今日が初めてのタイトルマッチ、チャレンジャーのコータリ。Kotari lands a big left, or sorry, Hata lands a big left hand. Hata lands another left hand, my bad. プレッシャーを強めていきます。 Hata with another left hand. 距離が詰まればやはり畑選手のパンチ力いきますよね。畑選手パンチはありますよね。Jab from Kotari. コータリが右を見せれば畑が左を見せるというボルテージが急激に上がる第1ラウンドです。残り30秒を切りました。会場は第1ラウンドから両者の名前を声高らかに叫んでいます。セレスさん、これがメインイベントタイトルマッチの盛り上がりですね。右ストレートはチャレンジャーコータリ。残り10秒を切りました。軽くいなしたのはチャレンジャーのコータリです。チャンピオンの旗も冷静な表情をたたえています。Interesting round. I would probably end up giving that one to Hata. ではセレスさん、第1ラウンドを振り返っていただけますか。
そうですね、思ったよりも距離が詰まるシーンもあったので、そうですね、畑選手とすればまあ上々じゃないですかね。山中さん、両者ともにやりたいことも出せたんじゃないかと思いますが、どうでしょうか。コーテリ選手もしっかりと自分の前から、タイミング前の手をうまく使いながら、タイミングのいい右っていうのも出ていましたし、畑選手もしっかりと踏み込んで、コーテリ選手に届くパンチも打ち込んでいましたから、セルスさん、そうなりますと両者が距離に対してどんな感覚を掴んだか重要ですね。そうですね、次のラウンドだからこの距離は、ね、どう思ってるかが違いますよね、両者がね。チャンピオンの畑はカルロス・リナルストレーナーから指導を受けます。MD ジムのコータリも村の会長から今言葉を託されました第2ラウンドが始まりました。両者距離をどう感じたか。ジャブを伸ばしていくのはサウスポーの構え、チャンピオンの畑。右ストレート。Soda Pop, if you're just joining, what's it called? Hata landed a bunch of big overhand lefts in the first round. I gave him the first round. Kotari did like return decently. He had his moments, but Hata definitely won that first round. This fight goes for about an hour, bro. I feel like we're gonna see something. Something's gonna be a telltale sign of like what happened. I'm just waiting for it. やや距離を遠く。セルスさん、チャンピオンの旗は下がりませんね。そうですね、まあコータリ選手はこの距離をキープしたいですよね。右左とコンビネーションパンチを見せるチャレンジャー。山中さん、ここはコータリに左右の手を伸ばしてくるんですが、旗がプレッシャーありますね。そうですね、詰まらないように前の手をうまく使いながら、リングうまく回りながら戦えていますよね、コータリ選手が。プレッシャーをかけるチャンピオンに対してうまくステップワークを使うチャレンジャーのコータリです。川端さん、赤旗陣営ですが、もっと前へもっと入れるという声がありましたね。そうですか。セルスさん、旗に試合前話を聞きますと、相手のパンチに反応しすぎず被弾を覚悟で前に行けるかどうかがポイントだと話していました。距離が遠いですからね、中入らないとちょっとパンチ当たりませんからね。山中さん、これまで見すぎてしまって自分でも反省があった試合もあるんだと畑が話しています。リング中央ではこういった距離が続くと思うんで、いかに畑選手はそこから入っていけるか、攻撃できるかというところが鍵ですね。そうですね。武器である左をしっかりと顔の前につけまして、ジャブから攻撃を作っていこうというチャンピオンの畑山とです。コータリ選手、このラウンド距離保ててるので、そうですか。この距離でですね、自分から少し手を出したいですね。広いスタンスでセルスさん、左の腕を目いっぱい伸ばしますと遠いですね。そうですね。この距離でね、ワンツー右のストレート打ちたいですね。まあいいですよね、コータリ選手、このリング中央での、戦い方。左から右のアッパーを見せました、チャレンジャーのコータリです。位置取りなんていうのはいいですよね。そうですか。同じ MT ジムで世界統一チャンピオンである中谷潤人選手からセルスさん、頭の置き位置もアドバイスをもらっているという話がありました。右のフックはチャレンジャーのコータリです。コータリ選手からすればこの距離でやっていて畑選手のね、だんだん遠いなっていう気持ちをね、誘いたいんですよね。この距離、コータリの手が当たりますが畑の手が届かない距離です。チャレンジャー、神の足と書いてコータリと読むコータリ重俊です。山中さん、ステップワークにも一つ自信を持っているというチャレンジャーのコータリです。そうですね、ステップワーク、距離の取り方、リングの使い方っていうのは非常にいいですよね、このラウンド。コータリ自身に聞いてみましても、同じ MT ジムの中谷潤人ともスタンスの広さや構え方など似ているところがあるかもしれませんねという話をしていました。今度は畑の右フック、左ストレート届いた。Didn't land too hard, though. Left to the body from Hata. そうですね。一歩踏み込むと届きますね。畑選手、今日右フックもいいですね。そうですか。改善を続けてきた右の使い方、いいシーンを見せています。第2ラウンド残り10秒。足をうまく使ったチャレンジャーコータリに対して終盤に山場を作ったチャンピオンの畑。第2ラウンド終了のゴングを聞いています。今日節目のプロ20戦目を迎えましたのは28歳チャンピオン帝拳ジムの畑山とです。山中さんにとってはジムの後輩でもありますが、チャンピオン畑のここまでの動きどう分析しますか。今のラウンドコータリ選手もリング中央でうまく距離を取りながら前の手をうまく使いながら戦っていましたけど、畑選手はいかに本当に行った時にはいいパンチも当たったりタイミングよく入っているんで、そこでいかにその回数を増やしていくかですよね。今しゃがみながら指示をするカルロス・リナルストレーナーとも前に出ていく練習を
This guy Hata literally walking around with a body on his record. A legal body. Rest in peace to Kotari. 距離が詰まった時の畑選手の下の攻撃も良かったですからね。ああ、そうですか。チャンピオンとして左ストレート。 Another left hand. ああ、距離が詰まった。 Right left 自信持って踏み headbutt. 込むのがね、チャンピオンやっぱね。セルさん I'm gonna be honest, the first thing I'm seeing so far in this fight is Kotari's face looks really like swollen and red already. Like it's looked like that since like round 2. In my opinion, not enough shots have really landed to look so like fucking. His face looks really like messed up, like really red. Like I'm not saying like damaged. I'm saying like his eyes already look fucked up. His face is kind of like red and shit. Like I'm wondering if there is an issue going into this fight. Because he seems to, like, I'm not even going to lie to you, he seems to might be battling some type of issue. Pay attention to it as the fight goes on. Like, already, and not even like the, the Asian eye type shit where they're, like, kind of squinted, but pay attention. Does his face, body language look good to you? 一発が入りますと、どのパンチャーでも驚くようなパワーあるパンチ。 You see how Hata's eyes are much more open? And then when you switch over to Kotari, you'll see his whole face is already swollen shut almost. And they're only around 3 and Hata's landed, but again, it looks like Kotari, here's what I'm trying to say too. It looks like Kotari is in like round 10 of a war already. Face really red. A little bit swollen. I'm just wondering what he had battling going into this. 17勝のうち16が KO での勝利です。畑山と。コータリ選手は入らせないためにもこの距離から右を打ちたいですよね。ああ、そうですか。はい。右を伸ばしていきましたチャレンジャーのコータリ。セルさん、この右を見せたいということですね。あれはガードでもいいので、あれ打たないとやっぱ入られちゃうので。川端さん、その青のコータリ陣営ですが距離は合ってるというような声ですね。また左をうまく使いとガードでもジャブでもとにかく左をうまくと。ここはチャンピオンの左がチャレンジャーの顔面を捉えました。木村さんどうぞ。とにかく左をうまく使いとそういう声がありましたね。山中さん、チャレンジャーのコータリとしてはサウスポーの相手が続いているために感覚はいいんだという話もありましたが、チャンピオンの左ストレートが顔面捉えましたね。そうですね、少し、捉えましたね。で、畑選手は本当に顔面もボディもそうですけど、やっぱり体にしっかり当てていくっていうことが大事ですよね。両者ともに前の手を当てながら武器であるストレートをいつ出してくるかという距離。両者ともに下がりません。右のアッパー突き上げるような右です。チャレンジャーのコータリ。Hata continues to sneak in that left hand. 距離詰めましたね。そうですね、今うまかったです。Landed about 2 or 3 times the last minute. 畑選手ああいうふうに打っていくことでタイミングも合ってくると思うんで。Kotari not landing at the same 距離が significance. 詰まって旗の左が当たるシーンもありますが、チャレンジャーのコータリが左と右ストレートでうまく距離を支配していま There's し a た。 nice overhand 第3ラウンド for 2分を間もなく経過しま Kotari. す。右ストレートはガードの上。 Another one from Hata. 畑選手いいタイミングで打ちま Kotari した doesn't ね。 like he's getting こ out の of パ the ンチか way. ら距離を詰めていくチャンピオンの旗。左をボディで持ってきても面白いですね。More from Hata. 左ナッパーからコータリに手を返すが、ロープを背負 Kotari うチャレンジャ looking a ー。 little bit sharp. う He's まく fighting 押し返 back. した。いや、山中さん、チャレンジャーうまく押し返しましたね。そうですね、チャレンジャーも It's a good fight. しっかりとうまいパンチをまとめていましたね。94% の KO 率を誇るチャンピオンは旗の左を怖がっていません。チャレンジャーのコータリ。毎日の積み重ねがこのチャレンジャーコータリ Kotari に just 自 doesn't 信を与え land てい the ます。 same as Hata. 一つの練習、一日の時間の使い方、この最終目標であるチャンピオンに向けて一つ一つ積み重ね These て guys are real ボクサー good. としてのレベルを上げてきたチャレンジャーのコータリです。夢の舞台で戦っています。 Kotari's got that Soviet fucking Bivol style. See how he's bouncing on his feet? Kotari's got that Bivol style. This Japanese boxer, I mean, he's just standing in the pocket, fucking
spamming overhand lefts and it's working. 第3ラウンド残り10秒。ジャブ、鋭いジャブはチャレンジャーです。第3ラウンド終了、大きな拍手に包まれました後楽園ホールです。 Good fight so far, honestly. Kotari's face looks okay here. セルさん、ここまでのチャレンジャーコータリの動き、チャンピオンに対しての姿勢、どう評価しますか？いや、いい距離で戦ってると思いますね。パンチを加わらないことがやっぱ一番いいですよね。山中さん、近い距離になってもこのようにうまく体を動かしながら、そうですね、今ロープギアの場面でもコータリ選手しっかりとパンチまとめて、ヒットさせていましたから、それで動いてということは、常に求められますよね。今しゃがんで指示を送る村野武会長ともコータリ重俊は相手が自分のスタイルに合わせてくることも想定しているという話をしていました。ミットを持ってもらって近い距離で腕を畳んだパンチも練習してきたコータリです。第4ラウンド開始、コドラ右、チャレンジャーコータリの右から始まりました第4ラウンド。終了時点で採点が公開されます。左のボディを打ちたいですよね、チャンピオンね。チャレンジャーの右から始まりましたが、チャンピオンも積極性を見せます。川端さん、赤チャンピオン陣営ですが、変わらず前という声は響いているのですが、それに加えてカルロス・ジャネストレーナー小さく構えている仕草がありましたね。そうですか。Kotari lands a nice lead uppercut. And Brawley just like fucking loves it. うまいですね。山中さん、こういったパンチを受けないためにも小さく構えてが、パンチもシャープにということなんでしょうか。そうですね、セコンドの言うようにですよね。I love Brawley's style, boss, to be honest with you. 落ち着きは保っています。第4ラウンドちょっと振りが大きいですよね。やはり下行きたいですよね。そうですか。一発当てようって気持ちが強いですよね、チャンピオンね。コータリ選手は動きがあるんで、やっぱりそうですね、下の攻撃っていうのが必要になってきますよね、畑選手。そうですか。ステップワークが持ち味のチャレンジャーの動きを止めるには、セルスさん、チャンピオンのボディが出せるかどうかということですね。重要ですよね。Maybe Brawley or Hata. 今度は上に、まずは左。 See, Kotari lands, but Hata always got that hand up too. 第4ラウンドはハーフタイム。 Hata doesn't get really hit as much as Brawley, as Kotari. いいタイミングで右を当てましたチャレンジャーのコータリです。コータリ選手ですね、いいパンチまとめてますよね。山中さん、出てきましたね。セレスさん、そうですか。山中さん、初のタイトルマッチとは思えませんね、コータリ。そうですね、コータリ選手動きいいですよね。Kotari landed a little bit 今 there. 度はチャレンジャーのコータリも笑みをたたえています。なんとも爽やかなこのタイトルマッチ第4ラウンドですが、セレスさん、チャレンジャーのコータリ恐怖がないはずはありません。そうですね、ただ自分のねやるボクシング徹してますよね。Kotari landed a nice right hand. Another one. チャンピオン肌のパンチが強いかどうかは自分が決めることですときっぱり言い切ってみせたチャレンジャーのコータリ重俊です。チャンピオンもちょっと今Ooh, again for 気持ち Kotari. が冷静さをちょっと失ってますよね。そうですか。前回のベテラン渡辺拓也を迎えた初めての防衛戦では相手を押しながらも冷静さを保っていた畑ですが、今回はチャレンジャーに押されながら山中さん、冷静さを保てるかというチャンピオンですね。そうですね、やはり焦ると大振りが目立ってくるんで。ケリーうまくステップワークでかわしていこうというコータリです。効いていないという表情。残り15秒。Hata always finds a way to land there. コータリが変化をつけてきたこの第4ラウンド。チャンピオンの冷静さはどうか。飛び込みの左。第4ラウンドが終わりま I した。 would give that round to Kotari. Look at him smiling. What a fight to go out on. What a fight to go out on. Honestly. If you got to go out on a fight, I mean, that's one thought coming to my mind right now is, shit, this is a fight to go out on. If he keeps trending like this. Kotari is having the fight of his life right now. Like, enjoying the moment. Just won his first round. About to enter round 5. 3-1, Hata. But Kotari looks good. His corner's taking care of him. Very curious to see what's going to happen here. ポイントの優勢。
1射がドローということまでです。 Now round 5. セレスさん、2ポイント差が2射、ドローが1射ということでチャレンジャー優勢の回転の交代です。両者のメンタルにはどんな影響が予想されますか？原選手はもっとプレッシャーを強める必要がありますよね。対して山中さん、チャレンジャーはこの採点どう聞いたでしょうか？そこまでのポイント差はないんですけど、コータリ選手がここまでうまく戦っているという印象はありますよね。そうですか。ここもフェイントかけてからの右ストレートはチャレンジャーです。そしてセレスさん、旗が出なければいけないこの状況ですが、チャレンジャーのコータリはチャンピオンが出てくれば自分にとってもチャンスが大きいと話していました。カウンターを打てますからね。山中さん、ここまでのチャレンジャーのカウンターのタイミング合ってますよね。合ってますね。合ってますし、このリングの使い方は非常にうまいですよね、コータリ選手。さあ、チャレンジャーのコータリが2ポイントリード2射という判定です。川端さん、赤チャンピオン陣営ですが、採点聞いたとき、畑選手、表情を変えませんでしたね。そして彼のストレーナーはボディを打つ仕草、これを見せていました。そうですか、セレスさん、やはりボディですね。そうですよね、ボディ、左を上に狙いすぎてるので、そうですね。距離が詰まった、旗の手が届く。効いていないというコータリ。Landing nice. Hata landed real nice. Ooh, again landing nice. Ooh, Hata これ landing が big. 94%。 See, the thing about Hata, he lands big and kind of devastating shots. Those left hands, you don't want to take too many. ここで下行きたいですね。 Two is too many in a round. いや、山中さん、そうですね。ちょっとまだ熱くなりすぎてるのか、下を打つことを忘れていますよね。冷静さを保てるか。 Kotari's hard ボディ though. ボディ。コータリも手を返す。コータリがここでもう一度自分の距離を保ちたいですね。Kotari got hard. 一 That's 度 for 距離を sure. 潰したのはチャレンジャーです。 Ooh, another right hand from Hata. この大歓声の中、両者の気持ちは熱くなりますが、冷静さを保てるか。第5ラウンド残り1分です。 Even round so far. They got a minute left. Who's 飛 gonna び win 込み it? の左。セレスさんからも陣営からもチャンピオン旗のボディを期待する声。対してコータリは距離を保てるか。ちょっと振りがやっぱ大きいですね、チャンピオンね。そうですか。対して山中さん、コータリは距離の作り方、クリンチワーク含めて巧みですね。そうですね、しっかりと集中して動きを止めないようにというのはしていますよね。日本大学ボクシング部でもその腕を磨いてきたアマチュア経験もあるコータリ・シゲトシです。原選手もこのラウンド、いいパンチも当たり始めているので、ボディも含めてクリーンヒットがあります、チャンピオンの旗。そしてなんといっても下がらずに全身を外したタイミングでいいパンチが当たりました。Hata's fucking powerful, bro. チャレンジャーのコータリも下がりすぎることはありません。第5ラウン This ド guy が終わりました。 Hata, somebody, you get a body on your record, bro. You better put the whole fucking boxing. You know what I'm saying? All of boxing on there. セレスさん、このチャンピオンの畑山と前回行われた初の防衛戦ではさまざまな成長を見せました。改めて前回の試合でどんな成長を感じたか教えていただけますか？冷静にできたことですよね。ただ今日の今までの試合で少し冷静な角度面も見られますから、もう一度冷静になったらもっともっと視野が広くなりますよね。山中さん、さらに上の舞台を目指すにはこういったシーンで冷静になれるかどうかも大事でしょうね。そうですね、やはり焦りが出ると、今もまだ上だけっていうのが多いんで、セコンドの指示のように下をしっかりと入れたボクシングもしていきたいですね。熱くなりすぎず冷静に、メンタルコントロールも近年の課題に挙げているチャンピオンは畑です。It's a 4-1. 前半最後のラウンド、ラウンド6が始まりました。チャレンジャーのコータリは左のアッパー2つ、旗も返していく。近い距離での回転数を上げたチャンピオンの旗。Kotari needing to clinch. 距離を詰めていきます。右、これは冷静にガードをしたチャンピオンの旗。ワンツーはコータリです。右から左のアッパーです。打ち分けありますね、チャレンジャー。Hata's always there to defend it. 対して畑山と左右のコンビネーションパンチです。 Now Hata's returning. 山中さん、畑も一発一発にパワーがありますからね。一瞬も左右ともにパンチはありますからね。そうですね。
先ほどのラウンドから徐々にですけど、片選手のパンチも当たってるようになりましたよね。そうですね。距離が少し詰まり出しましたね。そうですか。ここも距離が詰まっている。チャンピオン旗の連打の嵐。一つ一つが強打です。川端さん、青小当たり陣営ですが、とにかく足を使って腰を低く、狙いを低くしようという声です。また旗の右のボディ効いているぞという声もありました。セレスさん、腰を低くというのはどういうアドバイスなんでしょうか。状態が上に行くとですね、パンチもらうと効いてしまうので、状態を低くするということですね。姿勢の部分でも細かく調整が入りましたチャレンジャーの小当たり陣営です。その指示通りに距離も空けながら状態も下げているというチャレンジャーの小当たりに対していいアッパーが入ったチャンピオン。さあボディ打てるか。リーフ距離がかわして左右左 nasty. Hata chopping Kotari down. 打ち合いだ。チャンピオンの打ち合いだ。Kotari firing back with double uppercuts. This is insane. What a round. Hata was just chopping Kotari down and Kotari firing back now. Pushing him against the ropes. Kotari looking good. Hata got a cut. Right hand from Kotari. Back to the Soviet style. MT ジムで共に汗を流す仲間にジムともまた大きな舞台でさまざまな引き出しを見せてきました。その背中に刺激を受けたコータリもまた初めてのタイトルマッチでこのように器用さ引き出しの多さを披露しています。これが MT ジムです。中谷だけではありません。そうこの試合で見せたいと28歳のコータリは話していました。第6ラウンド残り10秒を切りました。チャンピオンの猛攻、柔らかい状態でかわすチャレンジャー。左が入ったチャンピオン。第6ラウンドが終わっています。That was a close round. I was thinking Kotari won that round. He put his hand up. セレスさん、2社が2ポイント差で採点を公開してから2つのラウンド含めて前半の総括をお願いします。そうですね、全体的にですけど、コータリ選手が、やりたいことやってるんですけど、公開採点あってからやはり畑選手のプレッシャーが強まったので、そうですね、そういう感じですかね。山中さんは前半戦どう分析しますか。そうですね、ラウンドも前半、畑選手の攻撃も非常に良かったですし、後半のまたコータリ選手の、また動きなんかも良かったですよね。また近いところでもコータリ選手しっかりとアッパーなんかも入れていましたし、そうですね、まさに用意したものを存分に発揮しているチャレンジャー。Now round 7。さあ第7ラウンド後半戦に入りました。東洋太平洋スーパーフェザー級のタイトルマッチ12回戦です。セレスさん、チャンピオンの視点に立ちますと距離が詰まってパンチが当たるようになってきた。一発一発には自信があるチャンスというところ、可能性も感じてますかね。そうですね、ただまだやりづらいと思ってると思うんですよ、チャンピオンは多分。そうですか、どんなところにまだやりづらさ残ってますか。打ち合いまで引かないですし、相手も引かないですし、そうですね、あそこで引いてくれればね、楽なんですよ。やっぱ引かないで打ち合ってくるので、距離詰まったところでもやっぱりコータリ選手の左右のアッパー中心にありますね、うまさはありますよね。両者ともにいいダリー、コータリは首を振った。両者ともに覚悟が見えます。やっぱここでね、ちゃんと上下に分けられるともっと精度上がるんですよね。コータリとしても守りづらいですね。そうですね、コータリ選手はここでね、休まずにね、自分で右打ちたいですよね、もっとね。そうですか、コータリの刀のような右か、片大和のパワーのある左か。このラウンドも1分経過しています。川端さん、赤旗陣営ですが、彼のストレーナーですね、変わらず前、そしてやはりボディという声が多いです。そうですか、山中さん、一つボディが出れば流れが変わるかもしれません。そうなんですよね、もっともっと本当に打ちたいんですけど、コータリ選手もやっぱりうまさもありますからね。山中さん、ボディでは距離もありますよね。そうですね、距離を作られた時にはやっぱり詰めてからの上下ですよね。チャンピオンにはその一仕事が課せられています。このラウンドコータリ選手右いいですね。そうですか。Kotari clinches up. さあ残り1分20秒になりまして、コータリ陣営からは大きな拍手で背中を押します。右
チャレンジャーの右です。長い手がチャンピオンの進行を阻みます。いやー、セレスさん、コータリの近い距離でのディフェンスどう見ますか？体をうまく使ってね、まともにもらってないんですよね。しっかりとガードの意識もありますしね。はい。近距離でもうまさを見せるチャレンジャーです。本来ならば近距離でチャンピオンの旗が強烈なボディを打ち込むというシーンがあってもおかしくないんですが、これがチャレンジャーのタイトルへの思いです。さあ残り40秒切った。これセットのラウンドが結構多いので、Kotari almost knocked out Hata. ただコーダにも下がりません。 Hata just swinging. あと右を返した。両者とも一本を引くことはありません。残り20秒。距離は詰まっている。互いの手が届く距離。右、ナイスパンチ。チャレンジャーの右直撃。 Kotari still got it. Still 中 firing. からとうまいですよね。うまいですね。中谷選手もあれよく使いますからね。そうですか。同じジムの中谷のような右ストレート。外から中からという右です。第7ラウンドが終了しています。Close round. I don't even got a score on that, right, to be honest with you. セレスさん、先ほどこのコータリ、中谷潤との重なるような解説もありましたが、まさにこの試合に向けてもスパーリングの相手をしてくれたり、共に合宿をしたりという関係性だそうです。やっぱね、本当世界でトップをねずっと走ってる選手が同じジムにいるというのはやっぱ励みになりますよね。山中さん、中谷選手に話を聞きましても、自分の背中を見て出てきてくれる選手がいることの嬉しさがあるという話をしてました。山中さんはどうですか？そこは、もちろん中谷選手自身も嬉しいでしょうし、コータリ選手も本当に支えになる、力になる存在ですからね。MT ジムにコータリあり、その姿勢を見せたいとも話していた今夜の一戦です。先に立ち上がったのはこちらのチャレンジャーコータリです。このラウンドが終わるとまた公開採点があるので、そうですね。一つの頭と頭がぶつかりまして、チャンピオンの眉間から出血です。結構あそこは血が量が多いところなんですよね。そうですか。滴るような出血が右の眉毛の眉頭というんでしょうか。眉間の部分は本当少ししか切らなくても血の量が本当多いんですよね。この負傷はアクシデンタルバッティング、目に入ると嫌ですね。偶然のバッティングによるものです。もしこれが原因で試合が止まることがあれば、負傷判定、それまでのラウンドで判定で勝敗を決めることができます。山中さん、位置としては目に入るような流れ方はしないと予想されますが、どうでしょうか？いや、真ん中、そうですね、真ん中なんで少し、気になる入るかもしれないですね。さあ、試合が再開されまして、右ストレートはチャレンジャーです。いやー、セレスさん、チャンピオンの心理としてはこの出血どういう影響があるでしょうか？止められてしまう可能性はあるので、4ラウンド時点で負けてますからね。そうですね。やっぱりしっかりとした明確なポイントをダウン奪いたいところでしょうね、チャンピオンはね。山中さん、このラウンドなどは採点効果になりますね。そうですね。今出血もあり、そうですね、畑選手としてはしっかりと取っていきたいですよね。そんなラウンドも30秒経過。8ラウンドの採点でですね、コータリ選手がポイントを奪ってるのを済ますと、チャンピオンは相当焦りがあります、生まれますよね。ポイント差によっては山中さん、返すのが難しくなってくる可能性もあります。そうですね。左がチャレンジャーの顎を捉えました。川端さん、チャレンジャー旗のカットですが少し深いという見解でした。幅が2センチ、深さが8ミリ、眉間の右だということです。そうですか。チャンピオン旗のカット深いという情報が今リングサイドの広龍太郎アナウンサーから入りました。やはりちょっと目に入りそうですね。そうですね。目に入るとやっぱり距離感が分からなくなるんですよね。そうですか。セレスさん、この試合で最も大事な要素の距離感ですね。そうですね。それがちょっと分からなくなるので、特にこの離れた距離での、その中で山中さん、このコータリの武器は左のジャブの多彩さです。チャンピオンにとっては難しい状況が要素が一つ増えたかもしれません。ただ山中さん、上の舞台を見据えるならばどんな困難な状況もというところもありますね。時折左のクリーンヒットはあります、チャンピオンの畑山と。
ここも左を出していきます。 Right hand from Kotari, nice. うまく頭を下げながらの Kotari 右です。 looking real good, man. 山中さん、両者の疲労度、ダメージはどうご覧になりますか？そうですね、このラウンド、両者少し離れた距離から手数が少なくなる場面は多かったですけどね。セレスさんはチャンピオンのパンチまだ残っていると分析されますか？まあ、パンチャーにはあると思いますけど、左気持ちの焦りがちょっとあるかもしれないですよね。そうですか。ナイスパンチ、当たってますいいの。入ってますね。聞いた。聞いてますか、セレスさん。少し来ました、これね。ただ右を返すチャレンジャーのコータリ。そうは言っても山中さん、チャンピオンの左も捉えていますね。そうですね、いいパンチ入ってます。試合も終盤に差し掛かり、コータリ選手ももう気持ち、しっかりと強い気持ち持ってますからね。そうですね。さまざまな出来事が起こった第8ラウンドが終わっています。ただいまの第8ラウンド終了時点での採点途中経過を公開いたします。集計をお待ちください。チャンピオンの畑大和は右の眉間、深さ2センチのカットが偶然のバッティングによって生まれました。血が滴る様子も見られ、陣営では今止血が行われています。そんな中、ここまでの採点が集計されています。採点途中経過を公開いたします。ジャッジ2社が77対75、ジャッジ1社が78対74、3社ともに青コーナーコータリ選手優勢です。3社ともにチャレンジャーを支持、最大ポイント差は4ということになりました。9回目 Now round 9 Second out。 さあ、途中採点が公開されて第9ラウンドが始まりました。1人4ポイントついてましたね。センさん、この4ポイントというのは試合にどう影響してきますか？いや、4ポイント、この時代に4ポイント、結構、挑戦者からすると勇気が出るそうですね、ポイント差ですよね。仮にチャレンジャーがポイント1ポイント優勢を全てのラウンドで取ったとしても、山中さん、ドロー、同点にしか持ち込めないという一社の採点ですね。一社はそうですね。ですが、一方でセレスさん、1つダウンが生まれれば状況は大きく変わりますね。2人まだ2ポイント差なんで、コータリ選手はこの後4ラウンドはもう本当必死になって、ナイスパンチ。ただ気持ち的に有利に立ったのはコータリ選手っていうのは間違いないですよね。そうですね。この採点、両陣営はどう聞いたんでしょうか。2ポイント差の採点と4ポイント差の採点があったというここまでの途中採点です。先のラウンドはチャンピオン畑の左がコータリの顔面を捉えるシーンも何度かありましたが、ここも手数が多いのはチャレンジャーか。チェリー、2分用が後楽のホールに響きます。セレスさん、コータリは頭を振って的を絞らせないようにしてますね。うまいですよね、的の位置低くして。右の相打ちです。右のストレートも右のフックやストレートで分けて打ってきて、見づらい右を打ちますよね。軌道が変わるんですよね。本当にコータリ選手も本当にうまく戦っていますね。第9ラウンドは残り1分10秒を切りました。山中さんはチャンピオン畑のメンタル、心理はどう推察しますか？そうですね、もう少し本当に行きたいっていうのはあるんですけど、そうさせないコータリ選手というところですよね。距離が詰まって左右の手を出す。でこのクリンチワークもやっぱうまいですよね。そうですね、自由にさせないですよね、やっぱね。チャレンジャーのコータリです。これが初めてのタイトルマッチですが、途中採点ここまでは全てチャレンジャーが優勢となっています。いい左がチャレンジャーの顔面を捉えましたが、もっと来いというコータリのジェスチャー。セレスさん、表情からは何とも読みづらいんですが、コータリのダメージ度合いはどうでしょうか？結構いいの当たってると思うんですけど、そうですよね、気持ちが乗ってますよね。そうですか。畑選手もいいパンチ当たってはいるんですけどね。チェリー、これはうまくダッキングでかわしてチャレンジャー。山中さん、これが気持ちが乗ってくるタイトルマッチですね。そうですよね。コータリ選手の強い思いも感じますからね。
第9ラウンドが終わっています。 Damn, bro. I mean, shit. I could give Kotari that round too. Hata only チャ has レン a ジャーも moment 覚 or 悟を two 見 in せま that したが、 round. こちらチャンピオンの畑大和も背水の陣で臨むこの一戦 Holy で the す。 bodega. セレスさん、当然ですが、この防衛戦で敗れれば旗にとっても大きな黒星ですよ All I ね。 got is そう like で the す、上 fucking に行っ Circle て K からのいっ gas ぱいという station のはやはり type 本 shit. 当ボクシングが大きいですからね。そうですよ They don't got ね。 no 旗がランキングを持っている主要4団体でいくと WBC、WBA がありますが、WBC はオシャキー・フォスター、WBA はラモン・ローチ・ジュニア、こういった世界チャンピオンが名を連ねている世界戦線に山中さん、はい、名乗りを上げるためにはなんとか返したい。まあそうですね。まあ、ただでさえ本当に挑戦が難しい階級で、もう少し These ず guys つ積 have み been 重 going ねてい at くしかない it. です If か you ら want ね to。see a good fight, just you can even rewind the last 10 minutes. I was barely even commentating. These guys are going at it though. I was actually distracted because I feel like both these guys' girls are in the front row. I feel like that's his girl right here. I feel like I was analyzing this. I think this is Kotari's girl right here. She looks young enough, right? About the age. Think about it. There's only a couple like decent looking women in this front row. I feel like this is his wife or his girl, Kotari. And this girl, she claps every time Hata lands punches. And she's on Hata's corner because Hata's on this corner. Kotari's on this side. She's on that side. Also, maybe these are Hata's parents. Look, the parents, the girlfriend or the wife. Makes sense to me. And then look, over here too. Across the same row, same section. You know, the promoter's like, okay, wife and a family, they go third row back. That's for wife and family, third row. Boom. Hata's wife, Kotari's wife. Hata's wife is clapping more than Kotari's wife is. They got a couple baddies. I mean, honestly, the ring girls aren't even bad either. I feel like the UFC's lacking, bro. The UFC's gotta get an Asian chick in there, don't they? I know we got one, but we need like a couple more. Cheez-Its and chocolate milk, let's go. I need to fucking eat something when I'm done with this stream. Alright, let's resume round 10. Honestly, was a close fight up until like round 8. Haven't really been scoring it. PFL got the best ring girls? Shit, I gotta take a look. UFC kind of lacks on their ring girls. They need to, I feel like, bring in better talent. Like, make it more competitive. Like, real baddies. Okay, okay. I'm gonna Google the PFL ring girls after this. I'll compare. Round 10. Damn, Soda Pop, I just considered this. Brushing your teeth and then running Cheez-Its and chocolate milk. I don't know if that's the order, but that's diabolical, my brother. Diabolical. But I would do the same thing. And I'd be like, at least I just brushed my teeth at night anyway. Alright, let's run it. Another headbutt. Headbutt. Headbutt right there. And it looks like a cut. Yep, referee sees it. 2 headbutts in the fight. 2 headbutts in the fight, man. Decent sized cut on the forehead. So really the only foul play this fight is the 2 headbutts, in my opinion, so far. Everything else seems to be up on the... Oof! Right in the front of the dome, man. Everything else seems to be on the up and up, but those headbutts were nasty. 2 headbutts in this fight.
These guys are clashing heads again. I think they clashed heads again. Again. Look, even Kotari's fucking wincing. Why is he wincing? The way they're throwing, they're being stubborn as fuck. They keep going to the well on the same shit that's clashing their heads. Kotari's looking for a read or something? See what I mean? Every time Kotari's putting his head right in there. I'm not trying to put blame, but Kotari's the one firing his head in there. Yeah, definitely. Definitely. And then these follow-ups in the same round, rough. But repeated headbutts is crazy, and almost another one, bro. Look at Kotari just firing his head in there. In my opinion, Hata's not throwing his head in the middle of the fucking firing lane like Kotari is. Kotari needs to relax on that. He's wincing now, shaking his head. I don't know why he's being so stubborn about that shit. That's actually kind of like, knowing how this fight ended, I'm a little bit like perturbed at the matter. It's like Kotari's hand, like he keeps firing off that right hand. Oof, man, oof. See, you guys saw a second ago, Hata's family was clapping. My bad. I don't mean to pause it. My bad. Look, she's clapping. See, Hata's wife is clapping. You see her. The other one's screaming. Oh, but she's looking at Hata. Oh, she's Oh. I'm looking at the wives over here. What a fight, though. What a fight. What a fight. Now there's not as much headbutting. But there still is. What a fight. Stubborn guys. These guys are stubborn. I'm gonna say this for all the... Oh shit. My bad. I didn't mean to have that shit muted the whole time. I could play the audio. But just in between rounds, I'll mute it. For all the MMA fans out there, Rebovics, Robecki, they don't got shit on this fight. And yes, I'm talking about two different fights. Rebovic's fight and then Robecki's fights. Those fights don't got shit on this. This is a real war right here. Yeah, let's see. I would like to... I'll probably scope his Instagram and see if that guy posted a statement, Hata. I would be curious to see what he had to say. Those headbutts were just stubborn, man. Just stubborn. Round 10, I believe. 第11ラウンドが始まりました。いやー、山中さん、両者の充実した表情、ご覧になってどうでしょうか。いやー、そうですね、もう両者本当必死でしょうけどね。コータリは前の手を伸ばす。構えの異なる両者、距離の遠いところから始まってきたこの一戦です。チャンピオンもっと行きたいですね。左が当たる距離に飛び込んだチャンピオン。対してステップワークと高見差でチャレンジャーもチャンピオンを翻弄してきました。Look at Kotari just like trying to jerk him around, dirty box. I mean, you gotta respect it.
川端さん、青小谷のですね傷は先ほど広がっていないという見立てでしたね。小谷選手も畑川選手が来てくれなくてこのリング中央で戦えたらやっぱり楽な展開になると思うんで、小谷選手としてはこういう戦い方ですよね。畑川選手はもっともっと行きたいですね。そうですよね。途中採点では劣勢を告げられましたチャンピオンの畑山と2度目の防衛戦です。敗れれば持っている東洋太平洋のベルトを失うことになります。少し畑選手、設計した時にこの簡単にクリンチさせてしまうんですよね。そうですか。このクリンチさせる、あんまりさせたくないですよね、クリンチをね。その分時間が経ってしまいますので、回復にもつながります、小谷のクリンチワーク。川端さん、一方赤チャンピオンジュニアはですね、カルロストレーナー、もうここからはもう気持ちだ、お前ならいけるだろうと、そういう鋭い声が出ていました。そうですか。前に出続けてチャレンジャーに改めて怖さを印象づけることができるか。小谷がうまく前進を止める右です。いや、このラウンド小谷選手にまた戻りましたよね。そうですか。先のラウンドはダメージもありましたが回復して自身のスタイルを戻した小谷。山中さん、旗としては、とにかく手数をまず出したい。そうですよ。こういう意味でもやっぱり距離を詰めて、手数が必要ですよね。Big right hand from Kotari. 両方背負わせたチャンピオンの旗。この旗に大きな声を送る講演会の方々、サポーター、ファン、大勢の姿がこの後楽園ホールにもあります。チャレンジャーと同様にチャンピオンの旗もまた多くの方に支えられこのリング上に立っています。 Both landing power shots, honestly. 気持ちでは負けられません。チームメイトからも刺激を受けこの大一番のリングに上がっているチャンピオンの旗。さあ距離が詰まった。両者ストレート相打ち。旗の左が入る。ここも連打はチャンピオン。さあ距離が詰まってクリンチはさせません。小谷も腕を畳んでアッパーです。第11ラウンドが終わりました。胸をポンポンと叩いたのは MT ジムの小谷。カルロストレーナーから最後の指示を受けるのはチャンピオンの畑山と東洋太平洋のベルトを争うタイトルマッチ。次がラストラウンドです。チャンピオン畑にとってはベルトをつかみ続けてさらに上の舞台に駒を進めるかという一戦。小谷にとっては初挑戦で初のベルトダッシュとなるか。重要な第1ラウンド、残された最後の一つのラウンドです。必然ボルテージが上がる後楽園ホールです。 Now last round. 最終ラウンド開始のゴングを聞きました。8ラウンドの途中採点見ると畑選手これ倒しきらないと勝てないかもしれません、チャンピオンね。そうですね。残された3分間で KO ダウンを作り出すことはできるかチャンピオンの畑。小谷選手も、ポイント守ろうと思うとダメですよね。そうですか。最後まで挑戦者のやっぱり気持ちでね、ボクシング貫かないとダメですよね。右フック。 How do these guys throw this much over 12 rounds? It's crazy. 山中さん、クリンチワークも冷静な。 These guys got endless gas takes. そうですね、うまさありますよね、本当に。さあ45秒が経過しました。最終第12ラウンド。ガードを上げたチャンピオン。ボディバディから右ジャリス。チャンピオンのボディがありました。接近戦でね、まだ交差するタイミングがあるんでまだわからないですよね。そうですね。一発で勝負を決めるのがチャンピオン畑の左です。右のフックもさんさん見せてきました。ナイスアッパーですね、今ね。いいタイミングでアッパーでしたね、小谷選手。本当いろんな右をね変化つけて打ってきますね、小谷選手ね。巧みさを見せてきた小谷、周到に準備をしてきました。さあ残り1分30秒、最終ラウンドもハーフタイム。山中さん、旗も左右のボディは打っています。そうですね、もっともっと行きたいですよね。
ウトですからこのラウンドね。残り1分10秒。旗が捉えて距離が詰まってコータリのクリンチワークです。旗も時計に目をやりました。残り1分を切った。キャリーワンツー入った。旗の左。ただコータリは下がりません。さあチャンピオンの旗、残された時間は45秒。前に行く前に行く。一度呼吸を整えます。コータリも右を見せます。距離が詰まって残り30秒を切りました。やっぱ離れた時のこのコータリ選手の、戦い方、前の使い方っていうのうまいですよね。構えも変えながら右を見せながら巧みに距離をキープします。距離が詰まった左。さあ残り10秒だ。チャンピオン旗かチャレンジャーコータリか。試合終了です。Good fight. They looked okay. 両者ともにリング Kotari 上 goes 立 to ち shake 続けま hands し with the た。 opposing corner. Hata obliges. If I were just to make one guess real quick, accumulation of things, it could be this was a crazy fight. Like I said to start this round, these guys have endless gas tanks. This was a crazy pace. They made it look easy, but make no mistake, that is like pushing the human fucking limits right there, in my opinion, at least, on what I've seen over like a fucking decade of watching fights, probably longer. But I will also say the lack of energy, I guess you could say, right? The exhaustion, the headbutts, and the amount of power shots landed by Hata seems to be the issue here. Maybe it could have been a weight cutting issue too. Cut a little bit too much weight, was really lean going into the fight. A plethora of things could have been it, but if I were to guess, it's probably a combination of quite a few things. No clue who won this. Peep the ring girl in the back. She kind of bad. Hopefully his opponent can give us a fight like that too. Takes two. Ring girl in the back kind of bad, no? Ring girl in the back kind of bad in the middle there. She not bad. Oh, okay, wow. What a coincidence. I didn't even know how to score that. They gave it a draw. Tim Elliott. Shout out Tim Elliott. Tim Elliott, Mr. Awkward. Wow, so that ended up being a draw, bro. And then Kotari passed out, lost consciousness after this fight, man. Wow, that is wild. That's wild. I couldn't even score this fight. I lost fucking track after round 8. It was that close, man. A draw? Wow. Shout out to the baddies in the back. Yeah, definitely Soda Pop. I'd have to co-sign that that sentiment right there.
100%. And we could get them in the UFC. They beat the girls already in there. Man, so soon after... Oh, look at this. Look at Kotari's eyes real quick. Look, see that? I don't know. I'm just picking at everything. They hold his hand as he's coming down. Look. They hold him. Look, they're holding him. He gets embraced. Wow, and then he loses his life, man. This is devastating what we're watching right here. Look at wow, man. I'm just like almost in shock. I got some stuff to say. For that to be Kotari's last fight, for him to be embraced like that on the way out, for it to be fought to a draw, for me to say earlier, like, damn, you know, if this is the fight to go out on, man, this was the one to go out on. Kotari got all the respect. I mean, gotta say he died, you know, a legend this night. Shout out to the baddies in the back. Alright, so that was that. Give me a second and I'll pull up Twitter real quick. Oh, look at me doubled up there. Alright, there we go. Give me a second, I'll pull up Twitter. I'm not sure if he was famous in Japan. I gotta look into that. But now he is. He's basically been immortalized now. Let's see here. You know, I just figure these are funny. We might as well go over them. Let's see. Okay, and then what I'm going to do... No free promo. Okay. But we will give free promo for these cheeks right here. Let's get a close-up on those cheeks real quick. And, you know, I don't really give a fuck about Tracy Cortez, but if you're going to put this out there, I mean, we're going to make some content off of it. We are going to make some content off of it. For sure. That's for damn sure. Now, my thing about Tracy is, like, dude, these things are soaked, bro. These things are soaked, Tracy. Or unless that's your underwear outline. But these things are fucking soaked, girly. And then you got that, like, oh... That little ducklet face, propping them up with your fingers underneath. I mean, man, Tracy, there's a lot going on here. Propping them up with your fingers underneath. I've seen this before, but man, Tracy, shameless. Shameless. And she likes to just embrace her thickness, all of it. For me, I mean, we were just calling those other baddies, right? Those other ring girls baddies. She a little too thick for me. Not even gonna lie to you. She a little too thick for me. And, she looks like she stinks. I'm sorry if you guys understood what I said there. If you didn't understand what I said, you know what I'm saying? But I'm just being honest with you. I mean, this is a sweaty photo, so I mean... I'm valid for saying that she looks like she stinks here at least. This ain't the flex that I think she thought it was. But, how much you paying for the OnlyFans? Or are you only signing up for that first week trial for free? Tracy's tattoos on her arm. I'm just really not a fan. Tracy's, you know, she got her... I don't know.
Tracy probably thought that she has back dimples and that's why this looks good. But I mean, Tracy. Shit. At this point, I might have to subscribe to Araujo. Just out of curiosity. I mean, like, Tracy, we've seen it all. Like, I don't even got no imagination. Like, Tracy's, like, giving it all to us. I might just pay for it just to be like, does Araujo got it down there? Does she not? Like, shit. Tracy, though, we might as well already seen what she looks like. The tattoos. Soda Pop, you like a tattoo baddie or no? I kind of like a girl when she got no tattoos. Maybe like one sexy one. But if you also got tattoos that I see like on all the other girls, then like I noticed like a bunch of girls get like fucking roses or like butterflies or some shit. If you got the same common one, I'm not really a fan either. I'm crazy. I could be a little crazy, Soda Pop. That's for damn sure. Couldn't even deny it. Yeah, small tat. Sleeves are too much for me. I got a homie though, bro. He's like, he sees a sleeve and he's for it, like a biker chick type shit. Okay, I mean, since I just came across this, I might as well touch on it, but this is kind of funny. What's her name with her breast implant? This guy just like happily grabbed those things. And then he like fumbles them, yeah. Just because the thumbnail though, let me just get this one out of the way. So Paula is 100% sure RDR is Zesty. And he's alright with that. And you know, I'm alright with that too, if that's the case. I don't think that's the case, but this is hilarious. And the interviewer didn't even want to say the word, which is also kind of hilarious, low-key. Now, Joe Rogan, let's just read what I wrote. Joe is so out of touch with reality, it's not even funny. Either that or he's too coward to say the truth on his own platform. Sad. Here's the bottom line. You don't become one of the fastest black belts in history with zero competition experience. Oh, let me scroll up a little bit. I guess you can't see that. Let me see. There it is for you. With zero competition experience because retired Jake Shields says so. Also, pure assumption on my part, but the amount of money Dummyberg is shelling out to these fighters directly affects their integrity in the worst way possible. Do I need to explain this even further or no? First of all, fighters will sell their soul for fucking pennies. And I'm talking active fighters. Gilbert Burns already going on Dummyberg's fucking platform and he's an active UFC fighter. Imagine what these retired fighters are going to do for money. And I don't want to hear it, oh, Jake Shields' podcast is doing well, he's probably rich. I don't want to fucking hear it, dude. I really don't. I really don't. Joe Rogan, I'll unmute this real quick, but I did want to get the point out of this guy Dummyberg. Joe Rogan says he's legit because Jake Shields said so. And it's just like, Joe, you don't want to offend Jake Shields or something like that because you had him on your platform before? I have so much to say. I'm so disappointed. I'm almost trying to figure out what to say first. Let's just play. It'll probably spark my fucking thoughts.
Listen, I'm gonna. Oh shit, my bad. My bad. And he's an obsessive. Now, he doesn't have the time that this Derek Moneyberg guy has. Yeah. If this guy's if he's putting in like hours and hours every single day, which is what I heard, that he was like literally training multiple hours a day, every fucking day at jiu-jitsu, you can get to black belt level. I don't know if he is, but I know that if those guys say he is, I believe them. Shut your fucking pie hole, you piece. God, Joe, man, like, you can tell, right? You can tell how heated I am right now, Joe. I believe them. You spineless coward. You spineless coward, bro. How fucking dare you? You're also one of the fakest black belts I ever fucking seen, Joe. You know that? You're one of the fakest black belts I ever fucking seen. And your jiu-jitsu these days doesn't hold a fucking candle. You haven't trained in years and you hang on to the concept that you're a fucking black belt awarded by Eddie fucking Bravo. Where's your competition experience, Joe? I ain't never seen you competing either. That's why you can't say shit. That's why you can't say shit. Let me fucking simplify this for you again. You could train fucking 3 hours a day, 6 hours a day. You do not become the fastest black belt in history without competition experience. What fucking tournaments have you won? IBJJF, Jiu-Jitsu World Leagues, fucking NAGA, you name it. Where have you fucking won one? If you haven't, shut your fucking face. You got Gordon Ryan, Mikey Musumeci, Lyoto Machida, Gilbert Burns, fucking Glover Teixeira. You guys are all retarded, bro. Retards. Vicente Luque. I'm going to make a direct call, because the only person I can really make a call to and tell him not to go on, I'm going to make a direct call to Joaquin and tell him, don't you ever think about going on Dummy Berg's podcast. Ever. Please. Please don't do that to me. I would fucking cry, shed a tear, if he got Joaquin Buckley on there. He will never compromise, because I will make sure of that. I'm telling him the next time, do not ever. Right, why doesn't he just like show some drilling? That's all it would take. You don't even have to show me you rolling. Let me see some tight drills. Yeah, that's all. You don't even have to show me you're rolling. Let me see some tight drills, and then I'll be able to figure out that you're a fucking black belt. Joe, I want to slap you like this. That's how fucking stupid you sound. I just want to go off on a tirade of insults because you just sound so stupid, bro. You juicehead turkey, bro. You ain't what you used to be. We're tired of you. We're sick of you, man. We are sick of your ass. That's coming from me, bro. I thought I would never say this shit. I did interview Luque before the Ian Gary fight. I interviewed Luque before the Ian Gary fight, and then before the Buckley fight, I reached out. He didn't want to come on. It was a waste of my time to ever interview Luque in the first place, if I'm being real with you. That's why, too, I'm stepping away from interviews a little bit. I'm doing them. Don't get me wrong. But there's no point in being super consistent with the interviews at the sacrifice of getting a guy like Luque on. You feel me? Like in the past, if I really needed one, I'd be like, all right, let me get Luque on. But now I'm like, this guy's not going to do shit. It's going to waste my time. I'll do more numbers by myself. So, but yeah, I did interview Luque. He's a nice guy. I mean, he's just not much of an interview, you know. Moving forward with this clip, Joe thinks that all you need is drilling, bro. All you need is drilling, not even real rolls. Joe's a fucking clown, bro. Yeah, let me see you go through. But, you know, he doesn't have to. But then again, you kind of do have to if you project the fact that you're doing that. Yeah, right? if you take some sort of, like, braggadocious sort of angle, like, 3 years, 7 months, got my black belt. Right, you should probably show something. Like, hey... Yeah. That drill for that fucking ankle lock that he's doing, or that knee lock or something, shit-ass drill.
easy defenses to that. Let me show you guys. Yeah. You know? When I started, I was doing fucking 2 a day. Ass, bro. None His of that ankles came are so fucking fast thick, for bro. me. But you might not have been the most. He got so much fucking inflammation in his body. It's crazy. This guy Dummyberg. Ain't no way he's training 6 hours a day with that much inflammation in his body. It's literally impossible. I did soda pop. I sent that shit to you out of disappointment, saying like, fucking A, bro. Why do these guys go on here? And this guy Dummyberg is just getting worse and worse. Because he's just paying these guys. And you know what? I'm going to say this here. I got an inside source. I spoke to. And they told me that this guy Dummyberg has a compound. He's basically, I mean, these fighters are literally, it's, okay. Hear me out. Soda Pop, we only got 2 viewers in here. I got the stream up on my TV, so it might just be you. It might be fucking you and another person. But I'm going to tell you guys right now. Moneyberg is like the fucking, what's his name again? What's that? Oh, Jeffrey Epstein. Moneyberg is like Jeffrey Epstein. I swear to God something's going to come out. Moneyberg has a compound with multiple rooms, multiple floors, gyms in his house. And he basically has these fighters come and live with him. Gilbert Burns, Lyoto Machida. I mean, I don't know what the fuck these guys are thinking, honestly. But they go and stay with him for extended periods of time and train with him. Gordon Ryan. They go stay and live at his house and sleep there. Mikey Musumeci. Who the fuck knows what kind of Diddy shit goes on there? We could only imagine, bro. That's probably what he's got on these guys. Jake Shields. They bit from the fucking, that apple, you know, like how in the fucking Bible, you bite from that apple tree or some shit like that? That's fucking kicking it with this guy. We're going to have to go undercover. And, hey, believe me when I tell you, my source, rock solid. Rock solid from, I'm talking this. I'm talking somebody who's been there, right? One of their entourage who went with them reached out to me and told me that. They saw it with their own eyes. They've been in that house. It ain't no account that's heard something before and they're radioing it to me. They never even had any intentions of even sharing this shit until I shared something on my story saying I tap out Dummyberg in fucking less than a minute. Then they responded and I dug for information like I always do. And they told me themselves that they do not believe this guy is very good. They also told me he's insufferable to fucking be around for longer than a minute. Let's just finish off this clip. Most naturally athletic guy. True. Yeah. True. Night classes and day classes are great, but one-on-one is the ultimate. If you're a guy like him and you can... Joe's a fucking retard, bro. I swear to God. I swear to fucking God, bro. Day and night classes are okay, but one-on-ones are the ultimate. No, it's not. No, it's not. And he's going to say right here, if you got Jeffrey or John Danaher training you, yeah, John Danaher, but what do you think the difference is? Then you go live roll. You show a technique and then you live roll. One-on-ones is fucking pointless, bro. You can get John Danaher. You're going to fucking learn a one-on-one and then you're not going to practice it? You do the one-on-one. Going to practice is a one-on-one. Everybody goes and gathers around the coach. The coach shows you a technique. Then you go and you fucking work on it with your teammates. You are not bigger than the system. Everyone pretty much progresses at the same rate. And the more you go, the more shit you learn. But to suggest that like these one-on-one privates in jiu-jitsu are actually better than going to day and night classes, in my opinion, I don't agree. I think you would get way more benefits from learning whatever the same technique they're teaching throughout the week than you would going to these privates learning 12 fucking techniques in a day or two and trying to master 12. In my opinion, when I was training, I needed to go there and master the technique throughout the fucking week, bro. The whole week it took. I already knew the fucking move that the professor taught earlier in the week.
But then I had to master it, and then I had to go ahead and learn the okay, now that I mastered the fundamental of like executing the move, now that he's gonna throw in the defense to the move, and then what you got to do from there. So you got to like master the whole move. It's not just like mastering the move itself. You master the move itself, then you master the counters to the defenses, and then it's all pieced together once you have a bulletproof fucking move. Her to coach you. You can get Gordon Ryan to coach you. You can get all those Jake Shields. I've seen photos and videos of him from training sessions with the best guys in the world. Yeah. So if you can get, and you're hiring them. Yeah, it could be a cheat code. Or it's 100% a cheat code. Yeah. It's 100% if you do it. Yeah. If you actually do the work, it's 100% a cheat code. That's the thing. Like, just peep this fucking Maiku Musumeci failed attempt at a guillotine. Biggest fucking joke of all time, bro. Clearly this guy's paying him too much. You have to actually be training, like, really hard. It's not as simple as those guys, you talk to those guys, they give you the fucking secret handshake, and now you're good at jiu-jitsu. Yeah, right. Like, the only way to get good at jiu-jitsu is hard work. That's it. Yeah. And I could never see somebody like Jake Shields, like, fucking giving out a belt that wasn't deserved. No. It's like when you hear Guy Ritchie is a black belt, you go, really? And then you hear he's a Henzo Gracie black belt. You go, oh. Oh, yeah. Okay. Yeah. He's legit. Yeah. When have you ever seen somebody attempt a guillotine like this? I just want to know. Clearly, Mikey's working on a guillotine here, and look at where he is. He keeps trying to circle to his back for some stupid fucking reason. Because he's just doing nothing. And he's actually doing the move wrong so that it won't work. Actually doing the move wrong so it won't work. Because he knows that if he does the move the right way, it would fucking work in a second. Yeah. He's legit. Oh, yeah. Falls off the back. Time. But there's not a lot of fake jiu-jitsu black belts out there. Well, he's one of them. And so are you. You're looking at two of them right here in the same video. Joe Rogan and Dummy Bird. Joe Rogan doesn't even fucking know half the shit, bro. He can't. It would be impossible because he never competed. It would be impossible. If you're going to be a guy who becomes a black belt from not competing, it takes you like 10 years. It's not I'm not fucking exaggerating. So, I'm going to get off this Joe Rogan topic. I'm annoyed. Now, this promo is insane. Should we play it? I hope they don't copyright me for this one, bro. I'm going to play it, though. Is there no one else? Is there no one else? Wait a minute. Let me get this right. Soda Pop 100%. On all the steroids too. We're all going there to tap out Joe fucking Rogan. I'm sick of the guy. Is there no one else? Is there no one? Here we go. Nobody shoots like Hamzat Chimaev from about a mile away, but it's so fast and so explosive. He level changes them. Whoa. Do you think it's different with Duplessis? He hits fucking hard, and he's a big, durable dude. But I don't know if he's going to be able to wrestle with that guy. Am I still willing to die? Absolutely, that's easy. It's, are you willing to kill a man? Yes, I am.
That was one of the greatest promos I've ever watched, to be honest with you. And they also put, just, it's worth reading. Shame on whoever makes promos for the UFC. They have been getting outdone by hobby editors for years now. Oh, best promo I've ever seen. Yeah, that was a fucking great promo. Soda Pop, you're not wrong. You're not wrong at all, because check what I said earlier today. Earlier today I said, I'm going to be honest, and I don't want to show the footage of that fight because I don't want to get copyrighted. But I'm going to say, I'm going to be honest. Khamzat's grappling, oh God, oh God, oh God. Okay, as long as it's paused, it's fine. I'll be honest, Khamzat's grappling looks super amateur against Kamaru for how people talk about him. Wrestling is one thing, but he sure as hell won't be able to hold DDP down for long. And side note, majority of Khamzat's training partners right now are American freestyle wrestlers. That means no training off your back, passing guards, submissions, etc. Now, maybe I got a little too ahead of myself because he's doing strength and conditioning with the American freestyle wrestlers. He's not using them to train for a UFC fight. So, I'll admit, maybe I fucking over-exaggerated. But, my point is that I think that he trains with a lot of freestyle guys anyway. His homies. And if you're not really training, like I wrote on here, off your back, passing guards, submissions, because if you look here, Khamzat was just stuck in Kamaru's half guard. I mean, a lot of guys elect to go to half guard, but I wish I could play it. But Chimaev just did not look very good here. I'm going to be real with you. For a guy who's supposed to be the next like world beater on the ground, you should just walk through this guy like a blender. And he didn't. You should have blended through Kamaru on the ground. Because that's where your bread and butter is. That's where you're supposed to be this guy who rips people's faces off. So, let me see what this person wrote. Chimaev has flattened Usman out in half guard. Usman's legs are wide open, asking to get past. The moment Chimaev tries to get anything going, Usman gets back to his feet. Bad sign if you're counting on Chimaev holding DDP down for the better part of 25 minutes. Yeah. Low-key, I think that Dricus is going to win this fight. And I think that, let's see, I think it'll be a big test. Is Khamzat who he finally says he is? This is the one. If Khamzat really gets past Dricus, I'm going to put him in that Ilya category where it's like, shit, bro. Mouth shut forever. I won't ever say a bad word about you. But Khamzat looked really bad here. Go watch this clip if you guys haven't. And you guys will know exactly what I'm talking about. Alright, boys. That's the stream, though. That's the stream. Late night, 12:30 over here. Let me read Soda Pop's final chats. Obviously, he's going to beat Usman in a wrestling match. He's so much better at wrestling than Usman, but we saw what happened on the feet. I promise you, this guy has no idea how to work in the clinch. Absolutely promise you. Dricus is going to de Ridder him. Bo vs. Riddler 2.0. Oof. Wrestling with zero clinch work. No idea how to work off back. Trash striking and no heart. Soda Pop, you might have a point there when you say wrestler with zero clinch, because that really stifles wrestlers. If a guy goes, I mean, look what happened with Pereira and Ankalaev. Pereira dumped Ankalaev on his fucking, right on his ass. You know? I don't know if DDP's got those skills to dump Khamzat, but I know he's got the skills to make it a dirty fucking clinch game. And I think he's going to do enough to disrupt Khamzat's takedowns and frustrate him. You know. How he's going to do that, I don't know, because he's awkward as fuck, but I have a feeling he's going to do it too. Khamzat definitely has no idea how to work off his back. If he gets on his back, he's stuck there. I think you're going to see DDP taken down Khamzat at least once in the fight. That would be a prediction of mine. I also have heard, I watched the countdown, and DDP saying that he's training with wrestlers of Khamzat's caliber, of his pedigree, and you could do that.
You could train with wrestlers of Khamzat's pedigree, if not higher than Khamzat's pedigree. But what you can't do, right, if you're Khamzat, is train for a Dricus du Plessis. Where are you going to get him? De Ridder? Dricus round 5 Darce would be crazy. Honestly, I haven't really considered how the fight ends. But I got Dricus, man. I got Dricus. For a fact. And, you know, if Khamzat wins, okay, fine. I give you the cosign. My bad. But I really think, off all the breakdowns, I think that Dricus is the better fighter. So it's not like I'm just giving a willy-nilly pick. Genuinely, I will be shocked if Khamzat wins, kind of. Alright, boys. That's the stream, though. I wonder what the odds are. We will also go over this tomorrow night, though. We got the stream tomorrow night, so we'll be watching the fights tomorrow. Tap in. Soda Pop, I don't know if you thought about me last week when I wasn't streaming, and then that card turned out to be a banger. That shit was my bad, but it's all good. We back this weekend. Streaming fights tomorrow. Put the house on DDP and Pico. Definitely. Now, if Pico goes out dirty, cold from Lerone, if Lerone puts out Pico cold, oh my goodness gracious. That'll be crazy. And that could happen. Alright, boys. Peace out.